Gewa ng Teacher Jenna de la Rama. Letrang G. Ing tunog na ing letrang G, balamo miminom kang danum. Pakanini ing ayos ning ipan ampong asbuk. G. Letrang G, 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 G. Ga-mat, gamat. Ga-bun, gabun. Ga-ra-pa-ta, garapata. Gu-le, gule. Ga-ga, gaga. Gu-gu, gugu. Gule, garapata, gugu, gaga, gabun, gamat. Letrang G, G.